بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс щун тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалъул дарсаздасан, Баяну вазаифил муршидил мугӀаллим, гӀадамазда жо малъулев, гӀадамал битӀараб нухалде тӀуритӀулев муршид мугӀаллимасул вазаифал, ишал, адабазул бицулеб бакӀалде щун. ХӀакъикъаталда гьелъ киналдего щой гьабула. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб ккола: «Ва ахӀсану ахӀвалигьи», ай гьесул хӀалазул бищун лъикӀабила. Ма къила, жиндир хӀакъалъулъ абураб жо буго: «Ман гӀалима», щив чи вугониги жиндалъан, «ва гӀамила», жинца гӀамалги гьабун, «ва гӀаллама», жинцаги малъун, гьеб бугила гьесул бищунго лъикӀал хӀалаздасан хӀал. «Фазалика аллази», гьев чи вугила, «юдгӀа фи малакути ссама», ай гӀаламул малакуталда, гӀаламул малакут, гӀаламул мушагьада, нилъ ругев гӀалам ккола бихьулев гӀалам, бихьуларев гӀаламалда абула гӀаламул гъайб абунги, гӀаламул малакут абунги, гьениб гьесдехун ахӀулила. Цинги, «Фазалика аллази юдгӀа фи малакути ссама», гьев вугила гьеб малакуталда жиндидехун ахӀи балев чи. «Ва ла янбагъи», рекъоларо, «ан якуна», жив вукӀине гӀалимчи, «кал ибрати», рукӀкӀада релълъун, «таксу гъайрагьа», жинца цогидалда жо ретӀулеб, ай рукӀкӀаца букъун ретӀел гьабун, цоги-цоги жоялда жинца ретӀулеб, «ва гьия гӀариятун», гьеб жибго рукӀкӀен гӀицӀго бугеб. Гурищха? Жибго рукӀкӀен гӀицӀго бугеб, жиндаго тӀад ретӀараб жо щибго гьечӀеб. «Ва зубалатил мисбахӀи», гьединанго чирхъил, цинги фитилалда релълъунги, ай, цинги цебе нартил чирахъ гьабун чирахъ букӀулан, долъие цинги хасаб чӀурту букӀана, доб дадаккун, дадаккун гъуркьа тӀаде бензинги бачӀун яги нартги бачӀун тӀад цӀа рекӀиз. «Ва зубалатил мисбахӀалда релълъунгила, тудиу гъайрагьа», жинца цогидазе канлъи кьулеб, «ва гьия тахӀтарикъу», амма жибго бухӀулеб бугеб. «Кама къила», абухъейила: «Сирту», дунги лъугьана, «каанни зубалатун», ай жив зубалат вугев киниги, ай доб чирхъил, доб чӀуртуялда релълъун, «нусибат», ай жиб эхетизавураб, «тудиу линнаси», жинца гӀадамазе канлъиги кьулеб, «ва гьия тахӀтарикъу», гьеб жибго канлъи кьегун цадахъ бухӀулевги букӀун бугеб хӀалалъ. Мисалалъе босани, хӀедул чирахъа, жакъасеб къуялъ гӀемерисез хӀалтӀизавулеб. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола: «Ва ман такъаллада тагӀлим», щив чи вугониги жинца гӀадамазда жо малъиялдалъун гьеб хӀалтӀи жинца тӀаде босун, «факъад такъаллада амран гӀазиман», гьев чи вугила жинца кутакалдасан кӀудияб иш тӀаде босарав чи. فليحفظ آدابه, гьес цӀуне жиндир адаб, ووظائفه, гьединанго жиндир вазаифал ишалги гьев чияс адаб цӀунизе кколила. МутагӀалимасе ругел адабал нилъеца нужее рицунана, гьанже нилъеца нужее рицулел руго мугӀалимасе рукӀине кколел адабал. Мухтасаралда ал-Имаму Гъазалияс гьел адабал къукъ гьарун руго ункъуялде, амма ИхӀяалда жаниб гьес гьел адабал рехсулел руго ал-Имаму Гъазалияс микьго, нилъеца гьел киналго нужее рицизе ругел тӀубазабун. الوظيفة الأولى, тӀуцебесеб вазифа. ТӀуцебесеб вазифа. الشفقة على المتعلم, мутагӀалимасда гурхӀел букӀине ккола мугӀалимасул. Ай жинцагъов мутагӀалим кквезе бегьуларо цо тӀад экспериментал гьарулев чилъун, жиндаго тасриб лъалеб гьечӀо, мутагӀалимасе цӀализегӀан дарс лъалезда аскӀове инеги ун мухӀканги гьабулев гьечӀо, гъов мутагӀалим кколев вуго жинда тӀад жив ругьун гьавулев алатлъун. Цо учитель вачӀана, цӀалана тасриб, бичӀчӀичӀо, ще асда жиндаго бичӀчӀичӀеб, гъосда кинха бичӀчӀилеб? КӀиабилев учитель вачӀана, гъосги эксперимент гьабуна, жиндаго бичӀчӀичӀеб, бичӀчӀичӀо, я гъов мутагӀалимас гӀелму тула, я гъов мутагӀалим гӀадаллъула. Гурищха? Я гъос гӀелму тула, я гъов гӀадаллъула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хъвартихьуе ниж цӀалулел заманаялъ, махӀали цӀалулаго, фатавал Хъвартихьуни хъварав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица цо бакӀалда ниж лъугьана кӀвен кӀведизе, ай бичӀчӀичӀого дарсги. Дос нижеда абуна, гьанивегӀан вачӀайин абун. АскӀов вачӀидал дос абуна, жиндида жиндир учитель-мугӀалим хӀадисица абунила гьев мун гӀадин жив вугема, лъуба лъалеб букӀараб анани, аниб лъалаанин, жиндаги жиндир учителяс гьедин абунин, аниб лъалеб букӀараб анани, ундибги лъалаанин. Гури вугеб? Гьелъ цин мугӀалим жив вачӀизе ккола дарсги хӀадурун, дарсги лъазабун, жив лъугьинчӀого вукӀине мадрасалде рачӀарал мутагӀалимазда тӀад экспериментал гьарун, гъозул нафакъаги гӀадада хвезабулевлъун гъозие кьураб, гъура хӀалтӀулещинал чагӀазул гъинги гьурудахъ биччадулевлъун, жинца кьабун бачараб дарс цӀалиялъ. Чанго мугӀалим вукӀула, ррррилеги абун дарс цӀалулев, секундалда жанив страницаялъул ахаде щулев. Гьедин аварагас малъулеб бугин нилъеда дарс цӀалейин абун. Кин аварагас дарс цӀалулеб букӀараб? Тазкирату ссамигӀ вал мутакаллим фи адабил гӀалими вал мутагӀаллималда хъвалелдасан ккола щибилан, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кӀи-кӀи нуха, лъаб-лъаб нуха тӀатӀала вуссунги цӀалулаанин абун. Нилъеца цӀалулищ гьединан? ЦӀалулар. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас дарс цӀалулаго фикъгьу сираялъул цӀалулаан цо абзац, цо къадар, цинги абулаан: «Гьал гӀиндакуму суал», 1000 суал бугониги, гьагъаб темаялдасан 1000 лъугӀун гурони нахъав улароан. Гьеб цо. Амма дарсида кьунани, дарсил бакьулъ, дарсида хурхичӀеб суал гъолъие жавабги кьолароан, гьеб суал къватӀиб кьейин абун. Жиб-жиб жуялъул хӀакъ цӀунизе ккола. Цо-цо тӀалибзабаз щиб абулеб? Учительги вачӀула дарс хӀадуричӀого, гъовги вукӀула лъутизе къварагӀун, мутагӀалимги вачӀула дарс цӀаличӀого, гъосиеги вахчизе къварагӀун вукӀула. Цинги цӀехула учителясда политикаялдасан цо суал, яги выборасан, яги авхо вугев цо тавассул табарук букьулев чи цо табарукалъул бицейилан абун, дарсги тун байбихьула гъос табарукалъул бицизе, яги тавассулалъул бицизе, лъикӀаб жо бу, амма дарсги хвезабун бевли? Бевларо. РачӀа добавочно гьемаха бицил, яги дарсил тема гъолде щвезегӀан чӀа. Гурищха? Дарсил тема гъолда щвезегӀан чӀа, тартиб хвезабизе белищха? ЛъикӀаб жо бугониги, жиб-жиб жоялъул жинди-жиндир бакӀ цӀунизе ккола. АлхӀам лъикӀаб бугилан мунеца ташагьудалъул бакӀалда гъоб цӀалули, алхӀам лъикӀаб бугилан рукугӀалда гъоб цӀалули, АлхӀам лъикӀаб бугин абун суждаялда гъоб цӀалуларелъидал, гьелъ нилъецаги тартиб цӀунизе ккол. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго: «وإجراؤه مجرى الولد», гъов жинца кквеги вуго жиндирго васасул бакӀалда. لقوله صلى الله عليه وسلم, рагӀиялъе гӀоло: «إنما أنا لكم كالوالد لولده», жив нужее вугевгойила инсул мисалалда, жиндир васасе инсул мисалалда. بل هو الوالد على الحقيقة, хӀакъикъаталдаги мугӀалим, ракӀ унтарав гьев ккула цинги эмен, فإن الأب سبب الحياة الفانية, ай эмен нилъерха, черхалъул эмен гьев ккулила фаналъулеб дуниялалда нилъ ратиялъе сабаблъун ккарав, والمعلم, мугӀалимги سبب الحياة الباقية, нахъе хутӀулеб чӀаголъиялъе, нилъ нахъе хутӀиялъе сабаблъун ккарав, ولذلك يقدم حقه على حق الأبوين, эбел-инсудасаги цебе гъосул хӀакъ гьабулел. Гьаниб нилъеда лъазе ккола, мударрисасе къварагӀула лъабго жо тӀалибзабаздехун. ТӀуцебесеб, التمكن في المادة, дуца цӀалулеб предметалъулъ гъов чи щулияв вукӀи. Гьелъ нилъеда бихьула школалда математикаялъул предмет физикас кьоларо яги химикас кьоларо. Кьули? Кьоларо. Ще? Гъос кьола химия, химикас физика, физикас математика, математикас. Ще? Жив-живасул тамаккун бугеб предмет. Щегурелъидал, букьараб къуялъ химик вачӀани, математикаялъ учитель вугеб маха дарс кьезе гъосда гъо кьун бажарули? Бажаруларо. Яги вукӀизе ккола общий куцалъ кинабго охватить гьавурав, киналдаго нахъ хӀунтӀарав, гъодинал чиги дагь гурунани рукӀуларо. Гьелъ التمكن في المادة, дуца цӀалулеб жоялъул тамкин, мухӀканлъи. КӀиабилебги طريقة إلقاء الدرس, дарс кьулеб къагӀидаялъул стиль лъазе ккола. Самоучка вукӀун гуроха, самоучкаги гьавун вачӀулев цояв рекӀеде ккара-ккара макънал гьариз. Макънал гьаризех. Цинги музыкальный училище лъугӀарав чияс абулев: «Я до, ре, ми, фа, соль, ля, си гурила асу, я горох си гурила асу, ав щив чийилан». Абиларищ хъале? Правила цӀунизе ккола. Жиб-жиб жоялъул правила биро. Цо нилъеда рекӀеде ккара-ккара правила бигилъун, нилъеца жо гьабунани доб лъугьула, цинги ха магӀна гьечӀеб, цӀампер гьечӀеб. Гьелъ طريقة إلقاء الدرس, цӀализе ккола учителяс кин жинца методика кьелеб. Цо-цояв вачӀула живилаха методик вугила школалдайин абун. Школалдаса вачӀарав методикас нилъеда малъизе кколаро, щегурелъидал бищун кӀудияб куцалъ методика нилъеда малъулеб жо щиб бугеб? Къуръан, Аллагьасул калам. Аллагьас нилъедехун хӀалтӀизабулеб методикаялъухъ бале. Нилъеда дин лъангутӀиялъ нилъ рачулел руго, цогидаб дуниялалъул материя гурони лъаларел чагӀазул цинги методикаялдалъун нилъеда малъиз. Гьеб ккола нилъер слабость. Къуръаналда жаниб кинабго кӀалъай бу, кин кӀалъалеб, кин хитӀаб гьабилеб. Балагье, Юсуф гӀалайгьиссаламас инсудехун гьабулев вугев хитӀаб, Къуръаналъул авалалдаго бугеб: «ذلك الكتاب لا ريب فيه», жанире инчӀониги, доб тӀехь, щайил абичӀо «هذه الكتاب», гьаб тӀехь, доб тӀехь кӀуду гьабун, тагӀзиман. Гурищха? Гьединго «رجال», щайила танвиналдалъун бачӀараб, тагӀзиман. Къуръаналъ нилъеда малъула методика, нилъеца тафсир цӀалулеб бугунани, шурухӀаздеги, тафсираздеги балагьун гӀатӀидабун, цинги нилъеда лъала кинаб стиль, къагӀида нилъеца хӀалтӀизабизе кколеб абун. Лъабабилеб, кутакалдасан кӀудияб связь букӀизе кке мугӀалимасдаги мутагӀалимасдаги гьоркьоб. МугӀалим вачӀулев вуго цо дипломат гӀадинан, министр гӀадин, галстукги бан, папкаги босун, цо гӀадамасда кӀалъаларедухъан. Гурищха? Досдехун тӀалибзабазул журай букӀизе рес бугеби? ГьечӀо. ХӀакъикъаталда тӀалибзабазе мугӀалим вукьизе ккола, мугӀалимасукьа гъол хӀинкъизе ккола. Рухун гуроха, гьайбаталъ. Гьеб букӀана хӀакъикъатал МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясул рахӀимагьуллагь, досул залги кьабун цӀун букӀула чанго азар-азар чи жаниве улев, досул дарс киназего бокьизеги бокьулан, цо гӀажаибго досдасан хӀинкъиги букӀулан. Ай, гьайбаталха дос рухун гуро вугев. Рухулел рукӀаран досул дарсиде рачӀинанищха? Гьединго Гьишам Бургьани, рахӀимагьуллагь. Дов Гьишам Бургьанияс фикъиялъул дарс кьулан тӀоцебесеб, кӀиабилеб курсалда университеталъул, досда сверухъ лъимал ракӀарун рукӀулан, эбелалда сверухъ киниг. Эбелалда сверухъ киниг. Гьелъ мугӀалимасул рухӀияб связь букӀизе ккола мутагӀалимасдехун. Дов мугӀалимас мутагӀалимасул халги гьабулев гьечӀони, вакъунищ дов вуго, мискингойищ дов вуго, дов дарсиде вачӀичӀеб маха щеда вачӀичӀев, щедав камурав, цинги дов мутагӀалимасул мугӀалимасдехун рокьи букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Нилъее гьеб лъица малъулев вугев? Абу ХӀанифа имамас радияллагьу гӀанхуяс цо къоялъ гъосул дарсиде Абу Юсуф вачӀуларо, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин. Абу ХӀанифа имамас радияллагьу гӀанхуяс цӀехола кивила Абу Юсуф вугевин абун. Довила цинги эбелалъе хъулухъ гьабулев чӀун вугила, цинги эменги гьечӀого мискинаб рукъги букӀун, долъие нафакъаялъе хӀалтӀизе ун вугин абун. Абу ХӀанифа имам радияллагьу гӀанху ресалда вугев вукӀиялъ гъос абула, тӀокӀалъ мун хӀалтӀизинарев. Жинца дуе кинабниги нафакъа чӀезабизе буго, дуца цониги дарс гьоркьоб биччаге. Гури, гьеб мехалъ связь букӀинари. Амма мугӀалимасда мутагӀалим вакъунищ вуго, къечунищ вуго, унтунищ вуго, хунищ вуго, сундулъ ургъел гьечӀо, вачӀана классалда жанивеги кидаде звонок кьабилайилан авги вуго, хутӀа мусунана, кинаб рухӀияб связалъул нилъеца бицизе бегьулеб. Гьеб куцалъ эбелалъ лъимадехун, жинца гьабураб лъимадехун бухьен гьабулеб бугони, лъимадегицин эбел йокьизе рес бугеби? ГьечӀо. Эбел лъимаде щай йокьулеб? Щайгурелъидал сундулъго эбелалъул лъимадехун рахӀмуги, гурхӀелги, рухӀияб бухьенги букӀиналъ. Гьеб жакъа къоялъ нилъее къварагӀараб жо. Гьеб мехалъ дол мутагӀилзаби выпуск къватӀире араб мехалъ, лъалида жанив цо-цо нухагӀаги рачӀула гъуре жанире эбел йихьизе. ГьечӀунани, тарбияги кьечӀунани гъозие букӀине кколеб, лъайги кьечӀунани гъозе, чӀамичӀого къурчӀараб гӀелмуги бугунани, къватӀиве аравго дов цояв вагончиклъун Хасавюрталда вичарулев ватула, цояв политикалде гьоркьове лъугьун ватула, цоги бугавуллъиялъе кандидатурабазухъ балагьун чӀун ватула, цоги цогидал рахъалда ватула, ахиралда цо вали махӀав мадрасалда жанивги хутӀун ватула нилъер гӀадинах. Гьедин гьечӀи? Гьедин гьечӀого букӀине, нилъеца с самого начала нилъер мугь букӀине кколел витаминалги кьун кьара гьабизе ккола, хадуб нилъ херлъараб маха нилъее замена батизе букӀиз. Заменаха. Щеха замена батулареб 15 суналъ имамлъи гьабурав чиясда чанги русу жиндир бакӀалда хисиз? Щайгурелъидал гъосулъ рукӀине кколел ал-Имаму Гъазалияс рехсулел шурутӀал гьечӀолъиялъ. ШурутӀал гьечӀеб маха дов мугьалдасан тӀурщел бижили? Бижуларелъидал. Гьеб буго жакъа умматалде ккараб унти, нилъеца жиб сагъ гьабизе кколеб. ГьечӀунани нилъ рукӀулел цугу-цугу бакӀалда хьунулел, гӀарабаз абухъе, «АсмагӀул жагӀжагӀата», гьабил гьаракь рагӀулеб бугила, «ва ла ара тӀахӀинатан», амма ххенараб ханжу бихьулеб гьечӀин абун. Фа амма тагӀлиму гӀала къасди дунья, амма гӀелму малъи дуниялалъул къасдалда, дуниял абидал гъолъ кинабго жо жаниб бачула, фагьува доб гьалакун, живго гьалаклъиги буго, ва игьлакун, гьединанго цинги жинца цогидав гьалаг гьавиги вуго. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Фаиза кана лиллагьи, Аллагьасе гӀоло батанани, фалякун таламизатур ражулил вахӀиди, цо чиясул тӀалибзаби, мутахӀаббина, цоцазда гьоркьоб тахӀаббуб, рокьи бугеллъун. Гьаб цӀакъа мисал буго гьаб кутакаласан къварагӀараб. Фаиннал гӀуламаа, хӀакълъунго гӀалимзаби, ва абнаал ахира, ахираталъул лъималги, мусафируна, жодоца сапар бухьулел руго, илаллагьи тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьасде, ва саликуна илайгьи тӀарикъ, гьев Аллагьасдехун улеб нухалъулъе жал лъугьаралги руго. Ва дунья, дуниялги, وسنوها, гьеб дуниялалъул саналги, وشهورها, гьелъул шагьраби, муцӀалги, منازل الطريق, гьеб бугила Аллагьасде улеб нухалъулъ ругел рещтӀулел бакӀал, сун, кӀиго сун, лъабго сун, ункъо сун, щуго сун, нусго сун, жеги Аллагьасде щунго вахъулев гьечӀо. Гурищха? Щегурелъи данилъ цо суналъул километриялъ арамахалъ дурехун балагьана, цо берцин гӀадан йихьана, долъулъ рукьу гьабулаго 10 сунана. Цоги нухалъ, цоги суналъ арамахалъ, дувехун балагьана, цо лъикӀаб базар батана, зелёный букӀадаб, чёрный букӀадаб, дуба цо 20 сун бана, 60 сунгун гӀурмуялъулги гьечӀо, салахӀги ахӀун авги хвана, хӀежалдеги щвечӀого, дува Абу ХӀанифа имамгун дандги чӀвачӀого гурищха? Гьеб маха нухда хутӀана. Гьеб буго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Ал-Буружул Мушайядаталда рехсулеб мисал, гьелда релълъараб къварагӀарав чи балайз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. منازل الطريق والترافق, рекъел, بين المسافرين من بلد إلى بلد, сапаралъ улел чагӀазда гьоркьоб цо шагьаралдаса цо шагьаралде, يوجب, тӀад гьабулеб буго, التحاب, цоцае рокьи. Ай цо бакӀалдаса рахъун улел чи, нилъеда бихьула хӀежалде улаго, цо къапила цоцалъ кин букӀулев цогидазда дандеккун. Гьанже гъов цо къапилаги багъилаго щула дубеха. Гури вугев. Цинги цуяс гьаб къварагӀун, цуясе дав къварагӀун, цуясе гъов къварагӀун, цуясе гъов цуяв къварагӀун. وتواد, рокьиги тӀад гьабулила. فكيف السفر إلى الله تعالى, кинила Аллагьасде улеб сапаралъулъ рокьи букӀинаро, والفردوس الأعلى, тӀадегӀанаб Фирдавсалдеги улев чиясул, ولا ضيق فيه, гьелъулъила дикъ, къварилъ гьечӀо, гьелъулъ къай гьечӀила. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда мисал бачулеб буго гӀатӀид абун. Щайила пишачиясе пишачи вукьуларев, гӀалимчиясе гӀалимчи вукьуларев? Гурищха, ва хӀал гӀалимзабиха цоцае рукьуларел. Суал, кинасго абулеб жо буго. Щайила цинги тухтерзаби тухтерзабазе букьуларев? Гьав тухтерасухъани гьас дов какула, досухъани дос гьав какула. Щайила вукьуларев хӀаким хӀакимасе? Щайгурелъул гьав хӀакимас дов какула, дос ав какула, хасго выборазул заманаялъ къайго хун букӀула. Ал-Имаму Гъазалияс мисал бачулеб буго. Дуниял хъвадулеб буго Ал-Имаму Гъазалияс, гъоб бугила гъадирил мисалалда бугеб. Гурищха, тарелкаялъул мисалалда бугеб гьитӀинаб жо. Гьав хӀинкъулила гьас бусанани, асие щвечӀого хутӀизе, ас бусанани, досие щвечӀого хутӀизе бугес. Цинги гьаби гӀадин тӀад рагъилиги рукӀинарищ? Амма ила, цинги ралъдал рагӀалда ругеб маха цониги чи лъеда ад вагъуларила, ще ралъад кӀудияб жо бугелъидалха, ралъад кӀудияб жо. Гъозда лъалила, кагӀан бусаниги ралъдал лъин лъугӀулареблъи. МагӀарухъ рукӀула иццда ад рагъил, ас шланг къазабун, дос шланг къазабун, ав цеве кӀанцӀун, дов цеве кӀанцӀун, гьаб базар букӀула иццалда ад, ахиралда шланги цӀурун, иццги цӀурун, кинавго хутӀула гъолде рабитӀаги абун иццалде. Гьедин хутӀула магӀарухъ бугеб жоха. Нижер магӀарухъги иццги гьедин бугоан цӀурун. Цинги Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев, Аллагьасе гӀоло бугел чагӀазул мисал бугила, гъоб ралъдал рагӀалда ругел чагӀазул мисал, Аллагьасул ралъад гӀатӀида бугила, кагӀан бусаниги лъугӀулареб. КагӀан бусани лъугӀулареб. Гьелъ нилъеда Абу ХӀанифа имамасда, ШафигӀиясда, ал-Имаму Маликид, ал-Имаму АхӀмадида гьоркьоб дагӀба-къец батани, ижтигьадиял масъалаби рукӀана. Нуца халабе, цохӀо Рамазан муцӀа щиб питна нилъер букӀулеб? ЦохӀо Рамазан муцӀалха. Авалалда кьабун цӀун букӀула тарахӀал гӀадамал, къу рикӀкӀун байбихьула дагьлъизе, ахиралда имамги цуриядги хутӀула. Ахиралда байбихьула рагъизе, авал рикӀкӀун букӀина гӀидалъул къуги, цоцадехун хьвагӀулеб кьабулеб жуги камун букӀинаро, масъалаги ижтигьадияб масъала букӀун бугеб хӀалалъ, имамзабиги ахӀделел рукӀун ругел хӀалалъ, ихтилафул аимма рахӀма абун. Гурищха? РахӀма сверизабулев киве? Питнаялде. Амма цониги нилъ фаризаяб какилъ алхӀам битӀун цӀалулеб буго, мекъса цӀалулеб буго абун дагӀбадарали, хӀакъикъаталда гьев кинаниги имамзабазда аскӀоб чӀван къутӀараб тӀадабги букӀунги хӀала. ДагӀбадар нилъ. ДагӀбадания дагӀбадичӀи. Яги цо фулану имамас как гӀедегӀун бадулеб буго, яги фулану имамасха битӀун цӀалулей чӀурагъани нилъ. рагъичӀо. Зодоб бугеб моцӀ, гурищха, бихьизего бихьулареб, ижтигьадалъул масъалалда бугеб, байбихьула цинги бои без правил. Гьеб щиб жо ккола? Гьеб ккола нилъеда хӀакъикъаталда дин бичӀчӀунгутӀи, аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда лъангутӀи: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Гури бугеб? يفقهه في الدين. Гьелъ ургъел букӀула гӀадамазе, хасго цӀаларал чагӀазе, Рамазан моцӀ кидаде бачӀинайилан, ще уже дагӀбадиялде лъугьулеб моцӀ букӀиялъ. Рамазан моцӀ буго руххалил моцӀ, бачӀиялдалъунги руххизе кколел, иялдалъун пашманлъизе кколел. Гурищха? Нилъер щиб бугеб? Ахиралде щвезегӀан ургъел ккезе буго, нужеги ккеларищха дибирзабазе ургъел, щибда исана букӀинайинанха. Щибда исана букӀин. Цинги гьеб жо нилъеца тезе ккола, щайгурелъидал ижтигьадиял гӀалимзабазул хилаф ккарал масъалаби гӀучӀудаги чӀван питна хӀачӀого, чӀван къутӀарал масъалаби гӀемерал руго жакъа нилъеца жал решать гьаризе кколел, нилъее гъозул ургъел щибго миллат гьечӀеб. فليكن بعيدا من التنافس والتزاحم, гъов вукӀайила рикӀкӀад дагӀба-къецалдасан, хӀанкъари-тенкеялдасан, لقوله تعالى, Аллагьасул рагӀиялъе гӀоло: «إنما المؤمنون إخوة», хӀакълъунго муъминзаби ихвал, вацал ругелгуйин абун. Вацал ругелгуйин абун. Нилъеда гьаниса лъазе ккола, кидаха нилъ вацаллъун рукӀулел, рачӀа нилъ вацаллъун рукӀиз. Гьарил гьанир руго цо час дибирзабазул, гурищха, кьижичӀого хутӀарал, ручӀун рачӀаралха. Цинги кида вацал рукӀулел? РачӀа вацлъи гьабиз. Вацлъи лъугьулеби? Лъугьулар. Вацлъи лъугьула, нилъер ихлас цӀикӀкӀанагӀан. Аллагьасе гӀоло гьабулеб жо цӀикӀкӀанагӀан. Ал-Имаму ШафигӀиясдаги вихьизего вихьичӀев, жинда цевегӀан вукӀарав, хадув, жив хун хадув жив гьавурав, цинги Абу ХӀанифа имамасдаги гьоркьов вацлъи кин цӀикӀкӀараб? Аллагьасе гӀоло букӀун гурищ бугеб? Аллагьасе гӀоло букӀун. Нилъерги гъоб Аллагьасе гӀоло букӀиялъул къадаралъ нилъ рачула кире вацлъиялде. Нилъеца цуял-цуял тӀаса рищиялъги рачула вацлъиялде. Мисалалъе бусани, мисалха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндирго ясалъул вас ХӀасанида кверги бахъун абулеб букӀалдасан ккола, гьавила жиндир вас сайид вугила, ясалъул васха, кӀиго бусурбабазул бикьараб фиркъаялда гьоркьов цулъи гьабизе вугев, гури вугев? КӀиязулго ижтигьадияб хӀукму сабаблъун рикьи бугема ХӀасан радияллагьу гӀангьу бетӀерлъиялдаса инеги ун, МугӀавият радияллагьу гӀангьу тана бетӀерлъунги, уммат цулъизеги цулъана. Жакъа нилъ чамав хваватулев гьединан уммат цулъиялъул мурадалда къунчӀезе букьарав? Суалха, чамав ватулев? Чамав ватулев? Гурищха, хасго цо цӀарги, гьабги, добги, гъобги бугеб бакӀалда. Гьелъ цулъи букӀула нилъеца исар тӀаса рищиги гьарураб махалъ, цуял-цуял кӀудуги гьарураб махалъ, мугьажируназ, ансараз цуял-цуял кӀуду гьарурал киниги, Аллагьасе гӀоло нилъеца гьабулеб жуги гьабураб мах. Аллагьасе гӀоло гьабулеб жо лъала захӀмалъиялде кканиги, къварилъиялде кканиги. Мисалалъе бусани кин бугеб? Ал-Усулу Сарахси хъварав Сарахси гъуялъул тӀамураб махалъ, гъуялъул хатӀоб замания чанги тӀамулан гӀалимзаби гъуялъул. Абу ХӀанифа имам тӀамурав киниги радияллагьу гӀангьу, цинги гъоз, цинги шаргӀалда данде кколареб жо гьабун гуро бугеб, шаргӀалда данде кколеб хӀукму кье цо-цоязе данде ккечӀого. Ал-Имаму Сарахсиясул гъуялда сверухъ мутагӀилзаби ракӀаранила ручка-къаламги бусун, гъуялъул жанив вугев Ал-Имаму Сарахсияс абу-абураб жо хъван анкьго-микьго томалъул тӀехь буго Усулу Сарахси, цо хӀарп камичӀо, фуланаб накълу, фуланаб накълу, жиб-жиб тӀехьалде жинца тӀуритӀуйлугел, гьадас абухъе доб тӀухьудаги бугеб, щибго жиндихъ гьечӀеб гъуялъул гӀодов кӀиго руго. Нилъер щив вугев? Нагагьлъун мугӀалим туснахъ гьавунани, киналго лъугӀун ина, إذا وقعت الواقعة лъугьулеб жо лъун лъугӀана, гьанже алъе нахъ буссиги гьечӀо, яла рухӀилиги гьаб. Гурищха? Яла рухӀ. Гьеб буго жакъа нилъер иманалъул щулалъиялъул къадар. Гьелъ хъвадулеб буго ал-Имаму Раббанияс, ал-Имаму Раббанияс мактубатазда жаниб. التدريس والإفتاء, дарс кьеги, фатва кьеги, إنما يكونان, жиб букӀулебго, نافعين, мунфагӀат бугеблъун, إذا كانا خالصين, жиб кӀиябго гӀицӀаб бугеб мехалъ, لوجه الله تعالى, Аллагьасе гӀоло. وخاليين, гьединго гӀицӀаб, عن شائبة حب الجاه والرياسة, бетӀерлъи-букьи, кӀудулъи-букьиялъул мукъсан лъалабасанги гӀицӀаб бугеб мехалъ, وطمع حصول المال, боцӀи хӀасуллъиялде къасдаздасанги ва руфгӀа, кӀудулъиялде къасдаздасанги гӀицӀаб мехалъ, гьеб мехалъ букӀулебго гъо мунфагӀат бугеблъун, гьеб мехалъ гьеб даруялъ гьабулила нилъее асар, гьеб мехалъ гьеб даруялъ гьарулила нилъ цулъизеги. Гурищха? Цулъизе. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола тӀоцебе дица, хадуб нужеца щиб гьабизе? КӀвараб куцалъ Аллагьасе гӀоло нилъеца гьабулеб жо гьабизе. Гьеб буго нижерги насихӀат тӀоцебе нижеего, хадуб нужее. الوظيفة الثانية, кӀиабилеб вазифа, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, мугӀалимасулъ букӀине кколеб щиб жо? الاقتداء به صلى الله عليه وسلم-асда нахърилълъи. فلا يطلب الأجر على التعليم, гӀелму малъаралъухъ жинца ажру тӀалаб гьабунгутӀи. Кьунани кьун, кьечӀунани кьечӀого. Гурищха? Кьунани кьун, кьечӀунани кьечӀого. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Нижее бокьун гьечӀилаха нужедасан جزاء, жазаги, ولا شكورا, гьединанго цинги ха кириги, щибго нужедасан жиндие къвара, ай, санаха, кири гуро, сана, реццги. Щибго бокьун гьечӀила, цохӀо Аллагьас тӀад лъураб иш нужехъе щвезаби гуруг. Гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьас аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе рещтӀараб аяталда жинца рехсулеб бугебги. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Мунагьал чурав ГӀабдулгъафур МухӀаммадица ЧӀикӀаб дандеялъиялда абуна, цониги русулъе жив инчӀила, цониги русулъе жив инчӀила, жинца щибго жо абичӀого гьездехунха. ГьадагӀан, додегӀан, гъодигӀан. Жив цониги русулъа къватӀивеги инчӀила, гьеб халкъа жив нечезавун гуруг. Гьеб халкъа жив нечезавун гуруг. Нилъеда бараб букӀула кинабго жух. ЛъикӀаб бекьанани лъикӀабги лъилъула, квешаб бекьанани квешабги лъилъула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда школалда вугев учителасгицин ащтӀо омалъулев ихласги гьабулев анани, варагӀги цӀунулев анани, адабги цӀунулев анани, гъос ащтӀо омалъарав чанги тухтер ккезе вукӀана профессорлъун, чанги хӀаким вахъизе вукӀана, дол чагӀаз цо къуялъ гъос тарбия кьун гӀезарурал чагӀаз цо къуялъ гъов рехун тезе вукӀани, вукӀичӀевлъидал. Асеги къварагӀанаха авалалдаго тӀухӀ-тӀухӀ, бухӀ-бухӀ, Аллагьас хо гъолдеги тӀамун тана. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Уц хвани гьан, гьукубекани цӀулабун вейга вахъун вугеб махалъ, гъодин Аллагьас гъовги теларищха тулевлъидал, нилъедаго бараб букӀула кинабго жо, нилъ хӀалтӀиялда рекъон кьулев чи Аллагь вуго, гӀадамал ккола сабабал Аллагьас тӀамурал. Гьебги кӀочезе рекъолар. وهو وإن كان له, гьевила, وإن كان له منة عليهم, гъо учителасе гъозда тӀадила, ай гъол гъосдаса нечей батанани, гъосие гъоздаса нечги бугила ще, لكونهم, гьел рукӀиналъе гӀоло سبب تقربه إلى الله تعالى, гъов Аллагьасде гӀагарлъиялъе сабаб. Гьерила жакъа нуж руго гьанир рачӀун, нуж рачӀиялъ неца дарс цӀалулеб буго, дарс неца Аллагьасе гӀоло цӀалиялъул къадаралъ Аллагьасде гӀагарлъиги букӀине буго, Аллагьас кӀодо гьариги букӀине буго нижееги нужее. Гури бугеб? ТӀуцевесе эргаялда. بفراسة العلم, гӀелмуялъул фирасаталдалъунила, أي سبب تقربه إلى الله تعالى, Аллагьасде гӀагарлъиялъе сабаблъун бугила гӀелмияб фираса, лъай бичӀчӀиялдалъунги, والإيمان, иманалдалъунги, في قلوبهم, гьезул ракӀазулъ жиб бугеб, ай, цинги мугӀалимас малъиялдалъун жиб цӀикӀкӀулеб. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвадулесан ккола. الوظيفة الثالثة, лъабабилеб вазифа. ألا يدخر شيئا من النصيحة, жинца цониги жо теларила насихӀат мутагӀалимасе гьабун гурого. ХӀакъикъаталда нижее цо-цо мугӀалимзаби руго гӀемерал тӀухьдул цӀаличӀел. Масалан, Фатавал Хъвартихьунив хъварав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад. Гьес нижее ЖамгӀу ЖавамигӀалги, Динкъузалги, Жамабиги, Мамабиги гӀемер жал кӀула нилъерха, чанги аз ричӀчӀизего ричӀчӀичӀого цӀалун рачула. Цинги гъосщинал жал цӀаличӀо. ЦӀалараб жоялъул нижее гъосдасан щвараб пайда буго, гъос нижее кьулеб букӀараб насихӀатги, дарс цӀалулаго гьоркьоб бицулеб букӀараб умумузул тарихги, кин тӀалибул гӀелму хьвадизе кколев абун малъулеб букӀараб малъа-хъвайги гуреб бугеб. ДагӀваги цӀудубе гӀарав тӀалибасда жиндаго хадуб лъала гӀибарат цӀалис, лъалеб гьечӀунани шурухӀазде балагьизе бегьула, амма воспитание, тарбия шурухӀазде балагьун щоларо, дов щола чӀагояв чияс малъиялдалъун. Гурищха? ЧӀагояв чияс. Гуревана нилъеца цо хварав агрономас хъвараб тӀехь лъелан гъутӀуда аскӀоб, гьасул тӀехьалъухъги балагьун гъветӀ мун лъикӀ лъайилиги абун. Гурищха? Гьедин букӀуларелъидал. ЧӀагояв чи къварагӀула тарбиялъе. ГӀелмуги кинабго мугӀалимасдасан цӀаларо, цо мархӀала лъугӀула мугӀалимасдасан, дуниялалъул рокъоб бугебщинаб тӀехь цониги цӀаларав чияс, цинги мугӀалимги ккун цӀаличӀо, цо мархӀала, мадда жинда абулеб, гьеб мархӀала цӀалун гурого. Гьебги кӀочезе рекъоларо. كمنعه, гъосго нахъчӀваялда релълъун, ай насихӀат гьабила, من التصدي لرتبة, цо цинги хъулухъалде, даражаялде, قبل استحقاقها, гьеб гьесие хӀакълъизегӀан цебе. Гьабила мисал, домаха цӀаларал чиги гьечӀого 90-й санабаз, гьеб кколан 90-й годха, 90-й год. 91-ялъ Хъвартихьунив вукӀарав мугӀалим хвеххалабун. Гъосда рагӀун бугоан русулъ неца вагӀза абун бугин. Доб махалъ вагӀза абизе чиги кӀикӀунев вукӀичӀо. Доб букӀана хӀукумат биххудаса гьанжего-гьанже гӀуцӀцӀулеб заман. Досухъе щведал дос нижеда абуна, жив рази гьечӀила, дир вас, дуца вагӀза гьабизе. Вагь, дида ккеларищха асе конкуренте вукьун гьечӀо абун, дирго лъаялда мукъсанаб, гӀакълуялда дагьаб. Нужедаги гъодин ккезе унец абура, ва гьанже гьав кӀикӀунисесе жив гурони микрофонал аскӀу гӀадан чи букьун гьечӀо. Нужеда ккезе бугъоще, дида ккухъе, нужеда ккулагъоще, нужерги гӀумруялъул жизненный опытги гьечӀулъиялъ, цинги гӀелмуялъул мархӀала цо къадар гуруго, цогидаб къадарги бахун гьечӀулъиялъ. Гъос нижеда абуна, цинги балугълъизегӀанила, чи цеве вахъанани, дир вас, абуна гъос нижеда. ТӀуцебесеб эргаялда мун кӀалъалаго кинавго чи духъ балагьулила, чанги чи вукӀулила бер ккулев, долъ хӀидат бегӀерлъи тӀалибасул хвезабулил. Инхъус ГӀали-хӀажияс абун, рахӀимагьуллагьас, жинца Индираялда вагӀза абураб махалъ, фаналъун халкъ гӀодов кканин цо чи хутӀизан хӀубуракьалда вукӀарав, валла, дов чиясул берни ккани жиндейин абун анкьидасан хванила дов. Анкьидасан Инхъус ГӀали-хӀажав. ТӀухьдузда хъвалеб буго щиб бералъ гьабулев абун, тӀуцебесеб эргаялда дуда кӀвезе кколила мунго цӀунизе, кӀиабилеб эргаялда заман щвечӀого чи цеве вахъанани, дол чи авулила цебехъанлъи букьулевлъун. Гьеб хадуб нижеда батана ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда хъвадулев фи баяни къавагӀиди суфия абун, устарасда мурид цеве кӀанцӀулев вихьанани чӀезавулила, ще гъолъ гъо муридасул рекӀелъ хӀуббул жагь къарарлъизабулил. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялдаги хъвалелдасан ккола. ЗагӀипав чийила, къавиявлъун лъугьинегӀан султӀа бетӀерлъиялде кканани, хадуб дуваса вахъизе кӀоларил. Вахъизе кӀоларил. Гьебги нилъеда бихьула. Дида гьеб гӀемер бихьараб гьечӀо, гьав Ражаб хӀажи вуго гӀемер бихьарав чих. ГӀаксалда руххун рукӀизе кколеб махалъ, къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абула, ниж гъосухъ цӀалулеб махалъ, ла ямнагӀул хайра, лъикӀлъи нахъ чӀваларила, иллал хӀимару, хӀамица гурунани. Гьир тӀаса нахъе бусараб махалъ букьуларев чи гъоб мисалалъулъе гуни тӀукӀалъ киве ккелохъ. ХӀакъикъаталда гъосда гьирги лъалеб бугунани, къиямасеб къоялъул хӀисаб-суалги лъалеб бугунани, Аллагьасда цебе кьезе кколеб жавабчилъи лъалеб бугунани, иш батӀаяхъа букӀине ккела, ккеларищха? Лъаларев чиясул батӀаяхъаги букӀинарищ? Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ хъвана: «والخوض في العلم الخفي قبل أحكام الجلي». Гьединго гъов лъугьиналдасаги нахъчӀвалила балъго-балъгоял гӀулумазулъе, قبل إحكام الجلي, цинги жинца мухӀкан гьабизегӀан цебе, ай загьирияб мухӀкан гьабизегӀан цебе. Гьелъ нилъер умумуз лъураб тартиб буго. Тартибха: Мухтасар, Тасриб, Миату гӀамил, Ужрумия, Унумузаж, Изгьар, ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс абулан, къуддиса сирругьу, нахӀви нахӀвилан рукӀунал Унумузаж гӀеларищин, фикъи фикъилан рукӀунал ШархӀу Марфуз гӀеларищин. Гурищха? Нилъее гӀоларо. Абу ШужагӀцин берцинго лъаларев чи вукӀула чӀахӀи-чӀахӀиял тӀухьдузул бицулев. Нилъер гьав заман буго пантабазул заманха. Кинавго чиясе къварагӀуну пантаби, гьелъ нилъерги пантабаз цебе улеб жо гӀемер гьезеги гьечӀо. КӀванагӀан чи гъодин вукӀи вуго, насихӀат кьеги буго мугӀалимас, Суфьяну Саврияс абухъе ккечӀого букӀина, рахӀимагьуллагьас, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвавухъе цо къоялъ гъов пашманго вихьанил. فقيل له: ما لك, дуе щибин абун. فقال, гъос абунила: صرنا متجرا لأبناء الدنيا. Гьеб ккола Суфьяну Саври, имам АхӀмадго вугев заман, нилъер заман, إنا لله وإنا إليه راجعون. Жал вугила дара-мазар гьабулеб туканлъун сверун дуниялалъул лъималазе. Жодохъе вачӀулила цояв, жодохъе гӀелмуги босун хадув, жив лъугьулила къадилъун. Гьединанго жив лъугьулила цоги хачинги хадал кинал хӀалтӀаби гьаризе, яги жив лъугьулила ханзабазул цинги умурал решат гьаризе, жив лъугьун вугила даран-базар гьабулев туканлъунин абун. Гьелъ гӀалимчиясул жиндирго вкус букӀизе ккола, жиндирго сулук букӀине ккола, гъолъ магӀна кьоларо нилъеца цогидаздехун сияса гьабунгутӀи, сияса гьабе, амма живго защищать гьавигун цадахъ. Туберкулёзный больницаялда хӀалтӀулев тухтер гьадин уларо унтаразухъе, жододаго гьарулел уколалги рукӀула гъоз, антибиотикал, гьурмада хулеб маскаги букӀула гъоз, ще, дов чи сагъ гьавигун цадахъ досул унтиялъ жалго унтизеги гьаричӀого рукӀине. БичӀчӀулев гури? Гьел чиясул жиндидехунги сикъат букӀине ккола, вугищив гьединан гьечӀищин абун, жинда якъинго лъазе ккола, гьеб буго хъвадулеб. Юсуфу Набгьания Шавагьидул ХӀакъалда жанибги жинда рихьанила тӀалабатул хӀумкъа хъвадулев гъос, ахӀмакъал тӀалибзаби. ТӀалабатул хӀумкъа, жал лъугьулел мекъиял идеологиябигун дагӀба-къецал гьаризе, ахиралда жал сверарал гъозул рахъалде, нижеда гьел чанги гӀемер рихьаралда релълъун. الوظيفة الرابعة, ункъабилеб вазифа. نصح المتعلم ومنعه من الأخلاق الذميمة. Гьединго мутагӀалимасе насихӀат гьаби, какарал пишабаса гъов нахъчӀвай, لا بطريق التصريح, баян гьабун гурила, بكشف حجاب الهيبة, ай гъов къватӀив чӀвазавун, гъосдехун абилила, ай жинца ишара гьабун, ишара гьабун абилила гъосде. Цинги гьеб куцалъ гьабила. Цинги дов кьухъа Султан МухӀаммад абун цӀаларав чи вукӀана, цересел гӀалимзабасан. Нижее бицараб ккола Хъвартихьуниса АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица. Досул хъизан гьабизе къасд ккун букӀун мургьинадаса ятӀалъ гьарай цо гӀадангун. Ай досда гӀелму малъулев чи вукӀарав вуго АхӀмад-хӀажи СалтӀи абун, СалтӀаса чи кьухъ чӀарав. Дов кашфу бугев чи вукӀун дов, досдаги Ширваниясдаги гьоркьов цо чи гурун гьечӀо. Йеменалъул гӀалимчи Бугъятул Мустаршидин хъварав. Цо чи гурун гьечӀо. Цинги дов лъайдал, цинги СалтӀаса АхӀмад-хӀажияс досда абун буго, МухӀаммадин абун буго, канаялъул аслу щибин абун, канаялъул. Цинги дубасан хал гьабураб махалъ, масдарал гьалдал хал гьабун, цинги руччабаздехун тӀуритӀел гьабулеб магӀна бачӀулеб буго гъолъул, хуларабазда гьедин мугин бицана нижее гъос дов махалъ. Дос абунила, гьел руччабазул гӀавратгун мушавараби гьарурав чиясул иш киндай букӀинайилан. Гурищха? доб къоялдаса нахъейилан абунила жив долдаса вуссанин. Гьелъ насихӀат кьезе ккола мугӀалимас мутагӀалимасе. Дов мугӀалимасда цӀикӀкӀун лъала дов мутагӀалимасул мотор, дов моторалъул лошадиный силаби, щиб къуват, чан свеча бугеб, чан досул бугеб, щиб доб цо гьадин хӀалтӀулеб жо, бензин кьабулеб, цӀа бакулеб жо рукӀуларищ дола поршняби, гьеце цогидаб досул хьагинисан арав чилъал дов вугев, гьелъ нуж чӀухӀуге, нужее насихӀат гьабулев мугӀалимасда жо цӀехезе, нужеего бокьухъе жоги гьабуге, гьабунани цо къоялъ нуж пашманлъун ратула, гьедин цо-цояз гьабурал нижеда вуги гьел рихьулелда релълъун. Гьебги кӀочезе рекъолар. وينبغي рекъола, أن يستقيم هو, живго мугӀалимцин витӀун чӀез. Мисалалъе босани, дун дарсиде кватӀун вачӀулев, нужедасан пунктуальность тӀалаб гьабулев, битӀун букӀулиле? БукӀулар, цин нижецаго мисал бихьизабизе ккол. Цинги, ва дун хадуб управлениялъ ан витӀарав чи министр гӀадин хьвадана, кье цо дие отчет. Цин дица кьезе ккола отчет гьабу, дица гьабураб хӀалтӀи, кье цо гӀолохъаби цо нуеца гьабурабги, дирала цадахъ гьаб остолалъ лъезе тӀагӀам, нилъеца цо берцинаб тӀагӀамалъул стол гӀуцӀизе. Гурищха? Нецаго цохӀо багӀа кӀвацараб, мунагьал чури эбелалъ хвезегӀанго гьабун тараб цо бакъвараб чедги бихьизабун, мун торт бусун вачӀа, мун пицца бусун вачӀа, дов цияв цинги ражиги хинкӀалги русун вачӀайилан нужеда хӀалаби зулму кколари? Кколелъидал. Гьединго дибирасги бихьизабизе ккола халкъалда, жамагӀаталда, росу жамагӀаталда жив мисалияв вукӀи гъол нахърилълъине. Аварагас бихьизабуна гури, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьитӀинлъи бихьизабуна кин гьитӀинав хьвадизе кколев, гӀолохъанлъи бихьизабуна кин гӀолохъанав хьвадизе кколев, рукъу эменлъи бихьизабуна кин эмен вукӀизе кколев, аскаралъул, хӀукуматалъул бетӀерасда бетӀерлъи бихьизабуна кин бетӀер хьвадизе кколев, киналъулъго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мисал вуго, علماء ورثة الأنبياء, нилъеца махражалда цӀалула данде лъалабазда, махражалда цӀалараб киниги махражалда бихьизе гьабиз ккеларищха? Кколелъидал. Гьелъие нилъеца цӀакъ бахъизе ккола хӀаракатги. Гьелъ абулев, وينبغي рекъола أن يستقيم, витӀизе, витӀун чӀезе هو гьев. Ал-истикъамаги бищун захӀматаб жо буго. ثم يطالبه, тӀалибасдасанги тӀалаб гьабизе بالاستقامة, истикъама витӀун чӀеялдалъун. Истикъамаги бигьаяб жо гьечӀо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, شيبتني هود, Гьуд абулеб сура жинда хъахӀарас баккизабунеб ще, щайгурелъул, فاستقم, мун витӀун чӀа, авараг, كما أمرت, дуда амру гьабураб куцалъ, اهدنا الصراط المستقيم, битӀараб нухалде тӀуритӀе. Тафсиразда хъвалев тӀуритӀун гьечӀилищила? Ругила, амма хӀинкъараб нух букӀия чанго чи рехун арав, ниж даим гьаре битӀараб нухалда. БитӀараб нух Аллагьасул хӀудудал гӀурхъи цӀунараб нух. Гурищха? ГӀурхъи цӀунараб нух. وإلا, гьедин гьечӀунани, فالنصح لا ينفع, насихӀаталъ пайда гьабулар. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалев вуго, цо бакӀалда вугев фасикъчияс доб бакӀалда вагӀза гьабун гӀадамал гӀенеккуларила, киниги гьабичӀого дос доб тулеб батичӀони, цо жив лъалареб бакӀалде гӀаги айинав. Цо жив лъалареб бакӀалде гӀагиха. لا ينفع, мунфагӀат гьабуларо. وإلا فالنصح لا ينفع، إذ الاقتداء بالأفعال, пишабазда нахърилълъи أكد, цӀакъ кӀвар бугеб бу, من الاقتداء بالأقوال, рагӀабазда нахърилълъиналдасаги. РагӀабазда нахърилълъиналдасаги. Гьелъ мугӀалимас вазифа иш кӀудияб бу, гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Мадрасаялда вугеб махалъ, мугӀалимас цо-цо мутагӀил букьу-букьухъеги телар. Кин вугев? Цогидазухъа телефон рахъулев, гьав цоясухъ тулеб буго цо хирияб телефон. Бегьулар. Яги мадрасалда ругезе макӀарун кьулеб буго, асие хинкӀал гурун гьечӀоха, авуле диетал. Диетал вугев хинкӀал гуру куне ккула, гъос куне ккула гречка, геркулес, гурищха? Гьеб куне ккула гъос. Гьебги ал-Имаму ШагӀранияс хъвалев Анварул Къудсияталда жаниб, завиялда вугев чиясул, старшиясул васасе гъува хӀалтӀулев поварас, яги тӀарикъаталъул устар ругони устарасул васасе гъува жанив вугев, завиялда жанив, завия ккула, ай, муридзабиги ракӀарун, гӀибадаталъе чӀулел рукӀараб бакӀ. Цогидазе кьечӀеб хӀанкьуниги, цогидазе кьечӀеб гьанкьуниги гъосго бусиларила ще, التخصص хаслъи, цогидаса отличать гьави, من دناءة الأصل, аслу данааб, гӀодобегӀанаб аслу букӀиялъул гӀаламат бугин абун. Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс «Ал-Анварул Къудсия фи баянил къавагӀиди суфия» абулеб тӀехьалда хъвалеб, нилъецаго гъолги хвезарун, нилъее къварагӀула цинги гъозда тӀад чӀехӀе-чӀехӀияб, лъикӀа-лъикӀаб сортовый шалах абун нужеда ванжи кӀудияб ахбазан, добаз яги умумузул хъахӀаб ахбазан балеби, балар долда курак бала нилъеца гӀезабуралда релълъун. Гьелъ нижеего цуяс бицана, цо цӀаларав салихӀуназдасан чияс жинда абуланила, мадрасалда дарс кьулеб махалъ, дос абуланила, дов воспитателасул цӀарги абун, дуцайин барахщичӀого тазир кьабейин гъосда, гъосул эбелни гаргадил йикӀинан. Гурищха? Гъосул эбелни гаргадил йикӀинин. Гьелъ хӀакъикъаталда нилъеца гъол гӀезаризе ккола тарбия кьун, воспитание кьун, берцинаб куцалъ, хадубехун нилъее гъоздасан бакъ баккизе къварагӀанани, гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьаниб ал-Имаму Гъазалияс рехсечӀел жал руго Мухтасаралда нилъеца цинги жиб тӀубазабизе кколеб. Щиб жо гьеб? أن المتكفل ببعض العلوم, цо-цо гӀелмабазда къокълъун чӀарав чиясе ينبغي рекъола, أن لا يقبح في نفس المتعلم, гьасул рекӀелъ къабихӀ гьабунгутӀи, التي وراءه, гьелда нахъ бугеб жо. Мисалалъе босани, тасаввуфалда гьетӀарав чи вугони, гъос бегьуларо фикъгьи тӀалибасда цебе къабихӀ гьабиз. Факъигь вугунани, кинабго гьалъулъ буго гьеб къварагӀулеб жо гьечӀойилан гъо бегьуларо. ГӀакъидаялде лъугьарав вугунани, агьлу-сунна вал гӀакъида, ашгӀариялилан цуял рахъана, алматуридиялилан цуял рахъана, бетӀер гӀадал гьабизе лъугьана. Бегьули? Бегьуларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьеб лъабабго букӀи цадахъ бусизе кколеб жо, здоровый, сагъаб черх, цинги исламияб лъаялъулъ букӀине чиясе къварагӀанани, букӀизе къварагӀанани. Хъвартихьун вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь, нижее бицана дарсида, жинца ХӀусейни МухӀаммад ГӀуриясда, къуддиса сирруясда абунила, гьал фикъиял тӀухьдузда жани цо-цо жал ратулин, жакъа къуялъ хӀалтӀизаруларел. Мисалалъе буса, лагъ вичун вусана, хаду цинги хираго вичана, цинги чӀужугӀадан йичун юсана, дой къине лъугьана, цинги дол лъимер гьабуна, сайидас цинги гьаб гьабуна, доб гьабуна, гъоб гьабуна, гӀемераб жо жакъа. Гурищха, фукъагьаз бега бетӀулеб жакъа къуялъ жиб хӀалтӀизабулареб бугониги. Гурищха, къолдасаги зикру бачилъияб букӀинчӀищ? Яги салат битӀи. Гъос жинда абунила, цо нуха цӀалей, МухӀаммад, бичӀчӀун, цинги гӀелин. Гурищха? Цо нуха цӀалейин, цинги гӀелин. Цо нуха цӀализе ккола бичӀчӀун, цинги гӀула. Нуца цӀалей гъубасан жакъа хӀалтӀизабулеб жо нилъер чара гьечӀого къварагӀараб жо. Гурищха бугеб? Гъоб цӀалулеб букъасе къачӀечӀого йичана, юсана, цинги къинай лъугьана, цинги киехун гъой ячилей, щиб гьабилеб, лъие кьелей, хаду цинги гъов тархъулищ, дой тархъулищ, ав гьабулищ, дов гьабулищ, гӀужбу щиб жуе лъалеб гьечӀо, рияъ щиб жуе лъалеб гьечӀо, сумгӀат щиб жуе лъалеб гьечӀо, ихлас щиб жуе лъалеб гьечӀо, гьеб цугидаб лъалеб гьечӀо, гъоб бичана хисана щиб кьезе бугеб? Бугебиле? ГьечӀеблъидал. Цинги ниж Минаялда ругема Саудиялъул цуяс абуна, Саудиялъул цо гӀалимчиясдехун, дозул машгьурав чи хун арав, досдасан цо-цуяс абулеб бугила хале абизе бейлищил гӀалимул хӀайди ва нифас абун. Неца гъосда цебе щивго абичӀо, амма дицаго диего абуна, щибилан гъосдасан абиле, тӀукӀалъ гъоб гурони гъос бицулеб жо гьечӀеб мах. Гье цо-цо ихласалъулги бице, цо-цо варагӀалъулги бице, цо-цо такъваялъулги бице, цо-цо имамзабазулги бице, цо-цо имамзабазул мазгьабазда жанир ругел гӀалимзабазулги бице, гьеб мах абиларугур, абили? Абулар. Гьебги бу нилъеда бичӀчӀизе ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гъодин къабихӀ гьабилалде кин, лугъат цӀалулев чияс гъосул гӀадат букӀули фикъи къабихӀ гьабули. Фикъи цӀалулесул гӀадат букӀула тасаввуф къабихӀ гьабули. Тасаввуф ахлакъалъул тӀухьдул цӀалулев фикъиялдехун квеш балагьули. Яги гӀакъида цӀалулес абулес щибго жо къварагӀуларо, аманту биллагьи гурунани Аллагь лъанайин абун. Гьединаб бейлищха? Бегьуларелъидал, нуца гьел жал хӀаге, нужеда кинабго лъазе ккола, кинабго бичӀчӀизе ккола. Нилъеца гьал лъугӀизарила тӀасияб дарсида нилъ цӀияб тема рилълъин рукӀин. Анлъабилеб, أن يقتصر بالمتعلم على قدر فهمه. Гьабу цӀакъаб рагӀи. Нилъеца нилъер мадрасаби гӀемер нахъе ккезарурал. МутагӀалимасул бичӀчӀиялъул къадаралъ къукълъун чӀе гъосда. Мисалалъе бусани, мутагӀалим вуго машинаялъул мисалалда вуго чи. Жиб-жиб машинаялъе букӀула кузов. Гурищха? Газелалъе кузов, ГАЗ-52-ялъе кузов, бичокилан гурищха цо машина, гъолъие кузов, КамАЗалъе кузов, КамАЗала аде бадулев жо бичокала аде базе бегьилищха? Бичокала аде бадулев жо газелала аде базе бегьили? Газелала аде бадулев жо, дов цо буханкайилан букӀула цо машинаха. Дола аде базе бегьили, бегьуларелъидал. Гьелъ мугӀалимасда лъай бугила мутагӀалимасул бичӀчӀиялъул къадар. فلا يلقي إليه ما لا يبلغه عقله, гӀакълу жинде щулареб жо, щиб абулеб? Гъос гъосие кьеларо, малъиларо. Гъов лъутизе вугила, чӀалгӀизе вугила гъо, яги гъосул гӀакълу хисизе ву, бетӀер сверизе ву, бичӀчӀизего бичӀчӀулареб жо, цо чанкун том лъугӀизегӀан ине вугунани, буха буцун, буха буцун, буха буцун, буха буцун, ахиралда вегун ватула тӀухьул ахиралда. Гьедин бегьулал. Гьеб ал-Имаму Гъазалиясул рагӀи. اقتداء في ذلك بسيد البشر, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърилълъун, حيث قال, жинца абулеб бугеб: أنزلوا الناس منازلهم, гӀадамал жалго жинди-жинди даражалда рещтӀизаре. Пут классала ругел пут классала, щуабилеб классала ругел щуабилеб классала, микьабилеб классала микьабилеб классала, 10-абилеб 11-абилеб гъура. Гьелъ гӀелмуялъул мисал ккола гӀакдал мисал, рахьдал мисал, рахьдал бачил мисал. ГӀака, мисалалъ бусана, рахьдал гӀака мугӀалим теха, гурищха? Цинги рахь гьеб ккола гъос малъулеб гӀелму. Бече мутагӀалимгиха. Гьанже гъо бече бугунани, барзет гьабулеб. Гьанибе кӀанцӀун, дубе кӀанцӀун, цо-цо бече букӀулев кин рачӀги эхеде бурхун. Цинги рахьги хахичӀого, ахирал бакъун холеха, хӀалакълъунги холе. Холерищха? Цо-цо мутагӀилзаб рукӀулев кин гьединан. Гьемаха гъоб гӀакдалги муцӀцӀу Аллагьас гьавун буго гьагъаб жинда хахдулеб бачие данде ккараб. ГьабунечӀи? Гьавун буго. Лъимадул кӀал бачилаласа гьитӀинаб букӀулелъидал, лъимаде, гурищха, эбелалъул керен гьавун буго кинаб данде ккараб. Гьелъ мугӀалимасда лъазе ккола, мутагӀалимасухъ балагьун гъосие данде ккараб соскӀа бищизе гӀелмуялъул. Дов зубникас кип бахъулеб махалъ тӀаса рищула гъол, кип бахъизегӀан цере кӀали регьулел жал кӀал халабун. Гурищха? Цо гьадин кӀал кӀудияв, бетӀер кӀудияв чиясул бусиги бусун кип бахъулеб жо, цо вьетнамцасул кӀали бегьанани, яги цо китайцасул кӀали бегьанани, дов чи тӀукӀа зубникасухъе вачӀини? ВачӀуларелъидал. Нуецаги мутагӀилзабазе гьединаб жо гьабуге, гьемагъо мутагӀилин лъугьула, хьитица кӀал бухизе кколеб тайпа къварагӀел гьечӀо, гаргадулев гӀелмуги гьечӀого. Щай гъоб ккола нилъеца къватӀиб биччараб балтун, гурищха, я нилъеца вухизе кколев, я гӀадамаз вухизе кколев. Гьел жалги гьаруге. БичӀчӀулев гуро нужеда? Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе, гӀемер жо буго, гӀакълуги бугунани, ихласги бугунани, бокьунги бугунани. Сунцаха виччаларев? ХӀуббу дуниялалъги, шугьрат, жагь, кӀудулъи букӀиялъги. Гъолъ виччаларо. فلا ينبغي, рекъоларо, أن يفشي العالم كل ما يعلم إلى كل أحد. Лъалебщинаб жо жив-живасда биццеги рекъоларила. Кида? Гьаб бугила гъов тӀалибасда гъов бичӀчӀулевги букӀун бугеб хӀалалъха. Кинабго бицизе рекъоларила. ИхӀялда хъвадулеб буго цо-цо жо бахчун тезе кколила. БичӀчӀулевги. ولم يكن أهلا للانتفاع به. Гурищха, гъов гъолъие агьлу гьечӀев вихьарама, цо чи зубрит гьабизе лъалама гӀакълу гьечӀо факъирас, валлагь, гьав чиясухъе кинав кьезе бегьулар. Гурищха, гӀелмуялъ гӀакълу къварагӀул. Нуца тӀалибасул тӀуцес иргалда гӀакълуялъул весабаздаги лъун хал гьабе, узиялъул хал гьабулеб киниги, гӀакълу гьечӀев чиясухъ гӀелмуги бегьулар. Дагьа-макъаб жоги цӀалун абе, гьанже мун кӀудияв гӀалимчи вахъана гӀула дуейинаб. فكيف кинила فيما لا يفهمه, бичӀчӀулареб жоялъул кинила вукӀулеб? БичӀчӀулареб жоялъул. Ибну МасгӀудица абулани, радияллагьу гӀангьуяс: «ما أنت بمحدث قوما», мун гьечӀила цо къавмалдехун кӀалъай гьабулевлъун, жо бицулевлъун, «حديثا», хӀадис, «لا تبلغه عقولهم», гъозул гӀакълу жинде щолареб, «إلا كان لبعض فتنة», гьеб цо-цоязе фитналъун букӀун гуруго. Фитналъун букӀун гуруго. Цинги хадусебги, «أن يكون المعلم عاملا بعلمه», мугӀалим вукӀиги вуго жинца гӀамал гьабулев, жиндир ретӀа-къай бугев, Гьелъ абуй, нуж цӀунейила гӀуламау суаздасан, гьез нуж махсараде кквезе ругила. ГӀали асхӀабас абулаан, радияллагьу гӀангьуяс, жиндир мугъ беккизабунила кӀиго чияс. ГӀалимчиги букьу-букьухъе виччан тарав, варагӀ-марагӀ жинда лъаларев, цо патефон кини гаргадулев вукӀи гурунани, гьединанго жагьилчиги гӀибадат гьабулев, амма щибго жиндица гӀибадаталъулъ рукну-шартӀ цӀунуларев. Гьев кӀиявго чи балагь вугила жиндир мугъ беккизабурав, Аллагьасни цӀунаги гьел балагьаздасан, цинги гьел бакӀалде гьоркьобе лъугьинабиялсанги. Нилъеда лъазе ккола, мисалалъе босани, цӀикӀкӀун рухун, цо-цояз бицула, цо махраж малъулеб маха жал рухулеб букӀараб куц, яги дарс лъачӀеб маха кьабулеб букӀараб куц. Ибну Халдуница Мукъаддимаялда хъвадулеб буго 40 абилеб фаслуялъулъ. Гурищха, إن الشدة على المتعلمين, мутагӀилзабазе гъол жал хӀаялъила гьезие зарал гьабулеб жо, гъолъ гъов вачувила кӀвахӀаллъиялде, гъолъ гъов вачувила гьереси бициялде, вахӀ, жакъаги мугӀалимас кьабизе буха, щиб гьересиде, досда ургъила, досда лъаларе. Нуца гъов чи хабар бицун, веца-векъун, хасго гӀисинал, сайигъат кьун, ве-векедун, гъодинал жал хӀазе ккола гъол лъималаз, гъол лъимал руго доб хӀарччул алат гьабулев, парччи, гъадаро гьабулев, шагӀихъанасул хъатикь, цинги хӀарч гӀадинасев чи, дов шагӀихъанас бала, гьадинан хенезабула дов, гьадинан лъухьула дов, лъим бахула дола, гӀеме-гӀемерал жалги гьарун хадуб бачӀула берцинаб гъадаро. Гури бугеб, тӀилицаги бухун гъадаро лъугьули досул. Лъугьуларелъидал, нилъеги къварагӀун тӀилицаги бухун, гъосие звездочка лъугьин. Гьединал звездочкабиги рукӀуларо, нилъеца нилъердас гьаниб тулеб бу, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.